Где-то 300 лет долуш ю хӀара мушкет. Вот. ХӀара вайна евзаш йолу дукха ю хӀара мушкет. ТӀаккха. ХӀара афганский мажар йолу топ ю. Чу малха а дохке, чу чӀу а билле, дегӀан тӀаккха пиж а йоле, чу хӀоъ кхоссе, взводить еш кхуссуш хилла кхара. Иштта афганский ю хӀара. Ему 180 лет, 180 шо ду цуьнан. Тахана хӀинца хӀара тапчанаш, мажар йолу дегӀан тапча олу кхерах. Кхунна иштта система ю, хӀокху юккъе моккхаза тӀулг биллаш хилла. И суй тухуш болу. ТӀаккха порох юза а юзна, чу дуй хьуна даш диллинчул тӀаьхьа, отдельно дуй хьуна, хӀо меттигехь хӀара ю, порох духкуш ерг, например, хӀокху чу порох духкуш ерг хӀара ю. ТӀаккха отдельно дуй хьуна, ерриг кхузе малха, жимма малха духкуш ерг юй, хӀара хилла. Малха а дохке, тӀаккха и малха дӀа ца далийта хӀара тӀечӀогӀуш ю. ТӀаккха хӀара вести йинчул тӀаьхьа, тӀоххал тӀетоьхча дуй хьуна, цо суй эккхий, иштта йолуш хилла хӀара тапчанаш. Болх чӀогӀа бан безаш хилла, хӀунда аьлча юла а еза, юза а еза, иштта дуй хьуна хилла кхуьуш дуй хьуна дуй. ХӀинца хӀара жимма тӀаьхьо яьлла ю, жибило юьллуш ю хӀара. Юзуш ю, тӀаккха жибило чу а йилле, и пистон бахьана долуш эккхаш ю хӀара, например. Иштта тапчанаш хилла хьалха. Ӏад цхьаъ дуй хьуна, воино шеца лелош. ХӀара дускай топ ю хӀара, первый нарезной топ ю хӀара. Дальность убойной силы 400 метров хилла, когда кхечу къоман 80 бен хилла яц. Генара дуй хьуна дуй, хуьлуш хилла цо. И топ дуй хьуна нарезной муха йоккхуш хилла? ЧӀу. Горга чӀу. ЦӀена дуй хьуна лента дуй, да, дой, цӀий деш дуй хьуна тӀехьарчош хилла лента. ТӀаккха обработка. Оцу юкъа лента хьажай чохь нарезка хилла, тӀехуларниг уже гранит еш хилла. Цундела хилла цуьнан дальность. Ну, хӀара испанский, португальский, хӀара цхьа нах болчу наха лелош йолу хӀумаш Ӏуьттуш. Вай иштта ца хилла, иштта Ӏуттуш. Ӏуттуш вайна чӀогӀа дуй хьуна почёт ца хилла. Соьга дуй хьуна дукха-м вопрос задать деш ду. Ванах СаӀид, и шелтинаш вай дуй хьуна кхаа пӀелгица бен лацалуш ма яц. Вай дуьхьал вогӀуш волу хьо санна волу мостагӀа вейаш ца хилла. Наравне верахь, вегахь санна герз делахь. И тур шелти лаьцначу метте белш тӀетоха езаш хилла вай. Беа пӀелга лаьцчи, уже керара йолуш яц, хӀара кхаа пӀелгаш лаьцча слабый удар йолу дела, кхаа пӀелга тухуш хилла, временно дуй хьуна тӀам юкъера дӀавоккхуш. Иштта система хилла, Ӏотта йиш ца хилла вайн. Ӏоттинчул тӀаьхьа даже дас-нанас уггар хьалха аравоккхуш хилла юьртара. Ӏотта йиш ца хилла. Вай дуй хьуна, нохчий дуй хьуна стрелаш, оцу Ӏад цхьаъ олу-кх цара вай, царах. ТӀаккха вай стрелаш муха хилла хьуна аьлчи, азиатий, например, хӀара стрела иштта хилчи, хьайоккхучу хенахь цо ерриг йохош хилла. А вай дуй хьуна ша даьшший. Иштта хилла. Атта хьайолуш хилла иза. Ранай чу дуй хьуна свежий дума я мохь, а теттина чу йилличхьана, ша заживать деш, цӀий сацош хилла цо. ТӀаккха по мере заживания дуй хьуна, и мохь ара а яийча, дум белахь, заживать деш хилла рана сиххий. Иштта хӀума ду.